सखा संसारो कलंखा क्रुसनि सिमी जेंजामानि थैको सखा संसारो Koknaya borokni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknai borokni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai Bina bekha tektop nangmani abokai ternono bekha tektop nangmani kelayo. Pia jeng teruk kai terbaise salrek engmani kelayo.
Panani pailawa olang mani khorang pandana nai tanai jotto khapani takuk te bukuk sonang haina hai hamsak mate chibai rawi tinini pandawo lamsok japio. Belaike hambai o pandano nai nai mani bagai te kaitani kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagai belaike hambai. Jeng om haikeno buskangni sal rogobo kaitani kok thairok khnalainai. Tinike sang khnalainai Malaki bijab semai kesamni Malaki bijab remnai ni tangsi ni simi tangsi bazarano tui. Tinini srunglaimu ke jeng Israel sarokni tongmung nuglaiwana. Kaitor bai halok naruk thanigobo pal khathaya bai bai halok naruk thanigobo pal khathaya dopha a Israel dopha. Nukung khari reibo kerong samatui tonglai manlaya borok. Kaitani kokhnaya se teibo sijagrurugui phayo borokni a tongmung rokbai. Awani bagai Kaitor a Malaki diari ni bisingti haino hai masa phio. Koini ne englai di kubui englai di jes hazak matui norok tongnani khlailai di. Hanai borok no sanani thangui tongo tinini pandani bisingti. Phadi jeng o Kaitor ni khorai mano khnalainani sekang srunglainani sekang resat mangtang sasekang khnawi bekhano tiar khlailai grana. Nawi tontonai kapani kijingno ang tinini olangmani khorang pandawo mathanisa subrai Jisu Kristo ne mangkatharbai khapang ya phari lamsok jawo kijing tinini pandawo ke jeng khnalaibana tei srunglaibana wansok laibana smai kasamni Malaki bisap ramnaini tangsini smi tangsi ba jarana tui khnawi tontonai kapani kijing jeng Malaki bisap ramnaini tangsi o toma sijak tong pilas kang khok tangai nalegrasiona ora jeng sijak nogo jeng joto ni pha Thansaya deba, o kaitor jengno snamnai sia deba. Haketamo ngui, jeng sakni takhuk rokbai. Soike tonglaya khanani. Tei chini
Susosongni kerongno sumrolainani naijongoro seijak noglayo kiching. Baksa borokrok a pha koktaino Abrahamno angwana nei salaibayo wansuglaybayo tamni hinba Israel bai Juda batang tangsao kok kursajak tongo tamake ulni singmang srai khlai sawi rugo malaki oro kaitor no se pha hano o kaitor jengno snamnai sia diba khanai tonne khabani kiching kaitor se nono ano te chungcho to borok simia nokhayung bai hayung no te hayung bai nokhayung o che tongmarok no snamo bose kaitor angkha snamnai sa khanai tonne khabani kiching nang kaitor snamnai sa no kari te ke bono ta suridi te ke bono ta ta kiridi kaitor na sikiridi bo snamui bo mano bo hamya bo khlai mano kaitor bahai ke pha engui man abono bo srai kene sawi rojak bo no snamnai sa seba male kaitor tamake borau rok abono kemajak lekha adam kaitor ni busa hanjago tamake sumsok engma yagulo bo sakno kosol kese cherai azai jakha seba male adam ke kaitor no kosol tamake ulo sumsok laima yagulo adam ni busa ke adam no si solsio adam ni busa kaitor no sollia kaitor no kosol ke azai jaklia adam boni busano boni cherai no khanai tonne khabani kiching sumsok khlaima bisingtui o hawo sumsok te hamya kosok hamya phayui sok phaikha aboni bagi tini chungcho to borok sumsok te kaitor no sollai manliya hamjaknai kaitor no chung sollai manlailia hamyama nglaikha chung gian hayama wansokmung hayama tongmung hayama nglaikha chung khnawi tojanai khabani kiching kaitor dopha kaisanunu boni busa hanya bo jo to dopha non boni busa nei hono tini Israel sa songrok simi boni chongjak boni busa nei nang tawan sukdi jo to borok no bo boni busa nei hono tamni hinba chungjo to no adom bai ebini bising tuina asai nai rok se chang smai kajamo bo ke bono boni busa hanya musi bai David no sana bo seleng se hano suba male kaitor khnawi tonne khapani kiching Kristo no poito khlai ma bising tuise borok khoroksa kaitor ni busa angui mana khnawi tonne khapani kiching musi bai David suda kaitor bai busa hojakya tamni hinba jotto borok no se kaitor boni busa nei hano aro bisingo subrai Jisu Kristo no poito khlai nai rok no se bo boni busa nei hano kaitor no snamnai sa te chini pha khnai tonne khapani kiching nang tabok no saimandi kaitor se no snamo te bose nini pha tabok Israel songrok ungkha boni chongjak dopha tamake borok bai thangni taku rok no bandilaibo soike tonglaiyai kaitorni dagi mangno khnalaiya anglayo borok kaitor baibu soike kranglaima kri borok sakni takugrok baibu soike kranglaima kri borok tini chini jorawo omo belai kubui thagjak sikiching kaitor no poito khlaiya angibu poito khlainai angibu kebono poito saise manlailia bandewi sabaimani bagai motha bisingo walai suklai kathalaiya anglai mangno Kristono mamlaisai bukha phnang kugo kiching khnai tonne khapani kiching nang ke bono na ta bandiri ke bo bai tawalai laidi ke bono bukha ta phnang di tam hinba walai suklai kathalaiya bukha kheklai mang angmanu kangki subrai Jisu Kristo bukha riok jago bukha tongthok jakya angabo
khonai tong khapani kiching chang belai khe hamjak laiwi tongthai kai tono kosol angthai chang sebarok khmale subrai Jesu Kristono poito khlainai rok subrai Jesu Kristono poito khlainai rok kai tonni busa angkha ba kai tonni hamjak mung tongmung chini poito khlainai rokni bisingo tongthai khonai tong khapani kiching na nini bisingo kai tonni hamjak mungno tongronani khlaidi jentabo khe malaki bichap remnaini tangsi saw thanglai sune oro chung sijak tunglayo juda soi khe tongya bandikha hake Israelo tei Jerusalemo samang hamya tangjagui tongkha tamni hinba juda subraini a nok tharno sumrolaikha ayangle bo nok tharno kathar kise tongui tongthokjago hake bo juda buini mataini busajikno kaijakha hinui chungro sijak nolaiba kiching juda angkha juda bosong Israelo bosong kaisinui khobjago bosong kaisinui tongo Jerusalem angkha noyongma khoroksa tei khoroksano bandilaima bisingtui borok kaitonni dagi mangno sumrolaikha nei kaitor sao khnami tongna khapani kiching tini chungbo haino khoroksa tei khoroksano bandiwi chalayo nunglayo chung ama khe bandi laithai kri khoroksa tei khoroksano hamjak laithai chung hakese kaitor dagi mano chung tiwi tomaklayo subrai Jesu Kristo sao nini takhukno sakno hamjakdi nei khnai tong khapani kiching kaitorni katharno borok sumrolaikha tongmung haya tonglaimani bisingtui dagi mungno sumrolaimani bisingtui kaitor kathar phia bo katharno no hamjago khnami tong khapani kiching chini kaitor angkha kathar kaitor bo kathar khlaina muchungjago boni bwsarokno जों subrai Jesu Kristoni thui kathar bai sujagui kathar angi mangno tongthai sumsokno bo selengjago hamjakya khnai tong khapani kiching sumsok taklaidi kaitor selengjago Israel songrok Babylonni phirogui phailaibaiwi gana giniwo bwrui naithok nuklai phaibaikha hakhe borok bihikrokno kaklaiwi toklai rohorui a bwrui naithok rokno takjak mtai no khulumnai bwrui rokno kaijak laikha gajayade ayangle a bwrui naithok rok takjak mtai no khulumnai rok surinai rok kirinai rok aboni bisingtui Israel songrokni thaniwo takjak mtai hap phaio khnai tong khapani kiching kaitorno siniya takjak mtai no khulumnai abotui bwrui rok je sukphano naithok ngui tongli takaijakdi eba takjak mtai no khulumnai takjak mtai no surinai chela naithok phanang tongdi kwrwngma phanang tongdi chrai kaha phanang tongdi takaijakdi khnai tong khapani kiching kaitorno surinai bai takjak mtai no surinai thasa tonglaiwi maya nokhongo khakchang mung phaiklak amotui hai chung kaitorni kokthaio kwbangma nubo nuklaijakse Israel sarok borok agi kaham tongmani takjak mtai no khulumnai bwrui bai kaijak laimani bisingtui borok hamya wnglaikha tei kaitor bai borok sraijak laikha raisamung bichap remdokni tangsini kaitorni bwsarok borokni bwsajik rok bai kaijak laibaimani abono omo wngui tongkha nei ang poito khlaio baksa borok wansukbaio swari rok borok bwrui rok bai kaijak laimani wanama singsa khe bwsa manbaikha nei borok wansukbaio tamokhe mathai simani kotoma kaham remnai chinaini tangthamchi o chini subrai Jesu Kristo sao swari rok kaijakya nei omo setni bwsa rok keini bwsa jikrok bai kaijak laimani kokse khnai tong khapani kiching baksa borok wansukbaio sabaio swari rok
borok busa jigrok bai kaijak laiwi wanama singsakhe busa manbaikha nei a rai samung bisap remdokni tangsani simi tangsni jorani kokno aingle omo setni busarok keinni busa jigrok baise kaijak laimani kokno se oro sajago setni busarok wngkha kaitorno kirinairok tei kenni busarok wngkheba kaitorno kiriyarok sumai tangjak ha ganao soklaifru Israel songrok abo hai anglai baifima जों nuklaio Moabni bubagra Israel songrokno srai rona bagui Balamno rangrawi tubumase Balam kaitor bai kasujagui sraiwi manliya Israel songrokno ulole Balam Moabni bubagrano Moabni bwrwirok bai Israel chlarokno kaina lama khlaidi hake Israel songrok komornai nei Balam a Moabni bwrwirok bai kaijak di nei a bubagrano sakata sakeba kubuino abo haino anglai baikhere hake Moabni tagjak mutai khulumnairok ni bwrwirok bai Israel songrokni chlarok kaijak laibaikha hake Moabni a tagjak mutai khulummu Israel songrokni bisingo habui reikha Israelni bugraha bak nei wngmangyagulo Phoenicia ni tagjak mutai Ahab tagjak mutai ni ochai Idbal ni bwsajuk Jezebel bai kaijakmani bisingtwi Salgrabai ni bugrahao tagjak mutai haphaio hake Tyre ni bugra bai Sidon ni thani haphaio tabuk omo haino wngkha Malakhini jorao khnawi tongjanai khaphani kiching Nehemiah ni bisingtwi जों swrwnglaikha kaham kwrwng phirok baijanairokni gana gini bo tagjak mwtaino khulumnairok tongbaio Israel sasrokno kitingwi tagjak mwtaino khulumnairok tongbaio Israel sarok a tagjak mwtaino khulumnai bwrwi rokno naithokma khe nukma bai sakni bihik bwsarokno kagwi rohorwi kaijak laibaikha hake Israel dophani bisingo sraimung tubulaikha kaitorni bus tubulaikha kaitorni jolimung tubulaikha khnai tongnai khaphani kiching tagjak mwtai khulumnairok bai nung korowisano takaijakdi hayakhe kaitor bai nung bus thumjaknai Malachi bichap remnaini tangsinio जों thanaisani kiching oro जों sijak nugo je borok omotui samung tango subraibu abo haino a borokni thani khlainai Jacobni rini nokni phataro jesa thaio hake jesa phano sengkrakrokni subraini thani barok mung tubukhe bobono naragwi tonglak nei chungoro sijak nuklaio kiching bo sabo abo alka khlaiglak bo abo haino abo busno mamanjaknai tomungno bo tongthar tongmung tongwi sumsok khlaimang tongkhangkhe bo yoglak khnawi tongjanai khaphani kiching kaitorni bwsarok sumsogo jefru pha tongya kiching kaitorni bwsarok sumsogo jefru phano kwlwgwi tongya sumsogo kwlwgwi nai tamokhe kwlwgwi arono tongya aboni bagwino जों smai katalni khasiya chrai buphano muito manjagwi buphani oro phirogwi phaifimani जों nuklaio a khasiya chrai toma hisaba jefrubo wak ada samaliya teibo tongthokjakliya ngo aro chrai khasiya bo tama saba angba chawi aphani oro thangpi sinai neibo sao khnai tongnai khaphani kiching bo borok busa wak busaya aboni bagwino bo wak rok bai tongthokjakliya bo buphano muito manjak phiwo khnawi tongnai khaphani kiching kaitorni busa bo sumsok khlaiwi tongthokjaklak sumsok khlaiwi tongthokjaknai rok wngkha shaitanni busa wak busa kaitorni busarok bwkhaki philnai kaitorni busarok
phirogui phaiphinai kaitoni thani bo phani tongmung boni oro tongma bai wak haikhe wak ada sawi tongwi manjakliya khasiya chrai khnai tongjani khapani kiching nung tumung no subrai Jisu Kristo no poito khlainai ngui tongkha angkhe sumsago klainai soino tamokhe nung aro tonglak phirogui phainai khnai tongjani khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi tei nung bwkha kifil di tawke chung malakhi bichap remnai ni tangsi thangwa thangnai soni kiching oro chung swijak nugo hakhe norok tei kaisa samung khlailaibo norok kap laiwi muktui sokol laiwi chirik mokoro khlai subraini hayano khobolai tonglaio tamni hinba bo tei barok mungo naisiklak tei norokni yakni mungsano kaham hnei bo yasaklak nei chongro swijak nulaibo malakhi bichap remnai ni tangsi thango a Israel brirok bwsaibai kakjaknai rok rwkhlai rohorjaknai rok haya kitingwi kaitoni noktharni haya kitingwi kwbagwi kaplai phaibaio borok hayao muktui kikhlai laibo aboni bagwi kaitor sao norokni bihik rok muktui kikhlai klangmani hayao norok barokmung tubui barok laiphai mano ang naisiklak hwnwi bo borokno saiman rona naio khnai tongjani khapani kiching Israel sarok ni bisingni chwlarok abo haikhe takjak mwtai noklumnai bwrwi naithok borok tongmani gana ginio tongnairokno kaijak laifru jani bihik bwsarokno kahagwi rohoise borok haikhe kaijak laio tei abo haikhe kagwi rohorma yagulo borokni kakjak bihik rok kaitoni thani kaplai phaibaio tei abo haikhe bihik bwsano bwkha tongthok ya khlaimani yagulosi borok a mwtai tagwi khulumnai bwrwirok bai kaijaklai tei aro kaitoni noktharo kaitoni bagwi muithai tei borokni nukhungo je tongmani nadia pungmera barokna hnei phailaio belai phatra borokni tongmung bahaikhe hamale borok bihik no kakmani abo kaitorni kerongno twiwi tongya wngmani se klaio khnai tongjani khapani kiching kaitor dagio takaklaidi hnei tamokhe a Israel sa chwlarok bihik bwsano kaklaio hakhe takjak mwtaino khulumnai bwrwirokno borok kaijaklaio aboni bisingtwi borok kaitorni raidano borok sbai laise tonglaima klaio abo haitwtwise borok kaitorni thani bo muitanwi barok laiphaio aboni bagwi kaitor borokno chajakya bwkhao hamya twtwi borok phailaimani bagwi kaitor borokno chajakya chungbo borok hai wngthai kwrwi kiching tangchi bwrwio chung thangnai soni kiching oro chung swijak no haifano se norok salaio omo tamni bagwi tamni hinba kaitor nung tei nini siklafru ni bihik khoroknwnwi ni saki wngkha nung bono bandikha tamokhe bo nini loge tei nini kerongni bihik nei chungro swijak nuklaio kiching a borokrokni barokmung yapharmung no kaitor yachaklak a bihik no kaknai chwlarokni yapharmung no kaitor yachaklak a borokrok hunlaio chungba kaham kuphun merasa pungsa tubuino barok laiphai khable tamo wngwi yachakya khanani hnei borok hunlaio khnawi tongjani khapani kiching chung bwkha se kaham wngnani nangnai hakese kaitor bai chini yapharmarok yachakjaknai chini surimarok yachakjaknai tini chung aswkno khnalaigrasnai bwskani panro chung manalai phisiwano kiching afro chung teibo kaitoni kokthai rokno teiwi kaham salainai tei swrunglainai tei boni hamari yachaklainai kaitor nangbai tongnasithang hambai।
Kapani kiching belai belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kaitani kok thairokno khnaregui srangregui tomani bagui belai ke hambai jeng panda pairolais nai te kisa kaitani kok thai muito khlaiui panda pairoma bakhak thanglaibana au sungtini ni panda ni bising tui khnaiman laikha khoroksa te khoroksa koinini khe borom rulaina nangana tam hinba jeng joto kaitani nukhungni bwsarok jeng joto bini nukhungni bwsarok gojamang buino bwkhao tekto phnangmani abo kaitorno se bwkha phnangmani kalaio poito khlaimania bwkha abo tweruk tweruk jengno kaitor bai swkagui hakchalrui tolango jeng bini kok khnaui toya hangkhang khe chini surimarok chini sanmarok chini yafarmarok bebakno kaitor yasak glak khna glak hamari glak okokno wansukdi muito narukdi kaitor chini thaniwo kok khnamung se naio potre po tongtha raidarok naia kaitor chini bwkhani bwkha kifil mungse naio haide okok thairokni bagui chung tabo kaitorno hambai ralainai tei suriui pandano mathakon bwkhak thanglaisiono surinai afa kaitorno belai khe hambai nini kok thai jengno tini hain hai rofio khanung o pandani bisingtui nini kok thai khnaui srangui jeng teibo phalao phan mano phalao tor thani lok thani chubamung mano ano belai khe hambai o pandani bisingtui nini kok thai romani bagui panda naitonai jotoni ni bwsarokno tini jeng nini kok thai khnamarok bai hamari rodi chubadi teibo phalao phan manui basai manani chubadi nung bai halok kaham naragui manani chubadi afa kaitor panda naitonai nini bwsarokni nok nukhung borokni bwsarokno nini thani yafaro kaitorno borokno nini phala kathar bai tuidului tuichabui tongdi surima jisuni mung bai sana amen belai khe hambai khapani takuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui jeng panda pairolaisnai bwskani panda hain hai malailaiona kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonglangsithung hambai Phaidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di ochairokni khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe malakhi remnoini tangchio samatei sabo chungno swnam hwnei oro sajak a swari b diari c apha d bubagra khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo wngnai sahorbaijadi chini numbero whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sui rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nungbo kaplai wngnai manwano
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai.
chu nâng nó tắc chạy nai bù bạc ra nâng nó pha nâng nó shazla nâng nó phô da nâng nó ya pha nâng nó vô chu nâng nó tắc chạy nai bù bạc ra nâng nó pha nâng nó sazla nâng nó phô la katha lăng mơ nô mơ thang nơi nâng nô bia lột chu ba nơi nâng nô khắp chẳng mơ riu